I need to sit down. Me, I dey give them. Utu, utu, me, I dey give them small, small. I dey give them small, small. Hello, everyone. Greetings to you all. Friends and family, I greet you all with peace and love. According to where you're watching me from and when you will come across this video. You know who you dey watch now? You are watching Endurance Okoro Reality TV. If today is your first time, you're welcome. If you have been seeing our video before, if you have subscribed, God bless you all, the returnees and the new subscribers, new followers. You are all welcome. I dey try to go that side. Be like say I will go sitting room because I dey fear. I no wan sweat. Be like say I will go sitting room, go do this video. So I dey shame for some of my Edo people. I dey shame. If I say I no dey shame, I lie. Make we comot from here. If I say I no dey shame, na lie I lie o. I dey shame for some of my Edo people character. True to God. Me, I do wetin I wan do here like this. The person wey e be say e no dey alive again, now una dey take dey make money. Una see, una see una sef. Una see una life. You see, when we go wase. Yeah, wa tie bo nu wa ye. Owe. No ka wa tita. When ni bi Edo, when wa ni bun, wa so wa, when wa wicked, when wa make her dance. Oh, even no re no am I legend. Oh, wa ya hun igo. Odame. E reflecting one time. Remember the egg. Me, I still check this side. E be like say na like this go good pass. Oh, wa ya hun igo. Na you dey carry person wey be say e no dey life again. Una dey carry am till dey make money. Eri waje, eri waje. If you know say you no dey take am make money, you wey dey look me so. If you know say you no dey take am make money, I hold no copyright to any sound or whatever on the background. Noise on the background. Which kind thing? How come this thing come take go there? Which time my hand take go that side? I will go give you. Hey. My hand just go another area wey I no know. That girl no go come again. E no dey this place wey we dey again. But una no even consider, una no even pity. Make una still pity the mother and the children. Una carry am come, una dey take am do money. Una don turn the person wey e don kpai, person wey e don lue. Una don turn am to money making. Una don turn no dey this, e no dey this world again o. Edo people, una dey carry am take dey chop. You don see as una bad. I first do video day before yesterday. If you yourself wey dey talk am so, you know say you no wan use am take blow, you no wan use am take arrive. No dey put the picture, no dey put her name. No put her name, no put her picture. If you want give your people, your fellow Benin person advice, comot that girl picture, comot that girl name. Give your people the advice wey you wan give them. Your Benin people, Arigbeagia, Avolosho, Arigbeagia, Kikpianiro, Ave Shentro. Abu gbomo gbomo. Ugwomo kuwava no gbomo no gbomo we baby. If you yourself, you know say no be money you dey take this girl wey be say e no dey life again, so wey you dey take am make. No put her name for your platform. Don't put her picture. Talk anything wey concern about am. E be like say the mozzarella boost am. Because water dey ground there, maybe e spoil. Me I quickly come check. Maybe e spoil. I think e spoil. Me I come. Make no put the picture. No put the picture. I'm so ashamed. Somebody that you know that this person, you no dey life again, you no go see am again, lie lie. You guys are here doing saga with her name. Doing saga. Ah. I don't know, sha o. I don't know. So no topic again. Una no get content, una no get anything. Wey una go fit do with una life, wey una go fit use una children take do content, use una wife, use una what so called take do content. Na who no dey this, who una no go see again, lie lie. Na una your carry come. Dey post am, dey show the picture. The mama go dey see the video, the mama dey watch the video, the mama dey watch am. Where do me? Wa we je wen we mi e ma na. Wa je wen we mi wa la wo wo. O ma na gwan kan na eri mi ohin de, ohin na eri mi e de. The day wey dem go put am for ground, na the song wey dem go sing for am. Na e be Ohian o, Ohian o, Ohian o, Ohian o. Eyi mi ofun egbe ne Sharon rie Ohian o. Eyi mi ofun egbe ne Sharon rie Ohian o. Una know wetin be that song? That song dey make person cry, e dey make person come really remember say, okay, true true, this person, they no go see am again, lie lie. Na that song, na that time, na everybody go come feel am say this person wey e don go, so they no go see am again. Make you use your mouth take sing that song. Make you see as that song, ije, make you see where that song go carry you go. As you dey saga, you dey saga, dey get money. Open your mouth, sing that song. Ohian o, Ohian o, Ohian o, Ohian o. Eyi mi ofun egbe ne Sharon rie Ohian o. Sing that song. If fear go let you continue this saga again. Anywhere when you dey, open your mouth, just dey sing this song. You go see am say, no, this person wey you dey use take dey do saga, so you no suppose to. You no suppose to. You no suppose to. Mozzarella now we wan eat this afternoon. You no suppose to, because if you really be person wey be say God create you well well, and you know say you no dey greedy, you know say this thing wey God create, e dey work for your body well well. I have skin tight here. I did not, yes, very very secure. I'm okay. I did not leave my body open. See am, there is black, there is some, everything's covered here. If you know you truly get godly mind, you get that mind say, okay, na God create you, you be good person, you suppose to consider. You for forget about the money. No matter the amount of money you want to make on this saga, you should have used something else to do saga. You should have continued sagaring whosoever you dey saga without that girl picture, without that girl name. You guys have been sagaring yourself. You guys, una dey live this kind yeye life of saga. Now una come even dey do competition make una see who saga pass. They don even drag Ephraim Akaba join am. Ephraim Akaba don join the land, the game. Una don drag that one dey join the game now. Wagun wa ibi edo. Agbele ma wa, Ogisobu wa, ona hinge mu va wa, agbele ma wa anyhow. Una dey even dey proud. Agbigbi agi ashawo ni yeye, ashawo kobo kobo. Ashawo 5 5 euro. That time, 5,000 lire. Ona kpo fun wa bo. Wa na ri esuru, wa na ri esuru. So te wa gba ashawo ya mo, bia yo wa, ya do, bia yo wa. No do ashawo te put man, te buy, te put man, pay man dowry put for house. Man no go pay una dowry. Una go do ashawo 5 5 million lire, 5 5 million lire. Now una go take gather, take gather, gather, carry man put for house. Una go pay dowry for man head, carry put for house. 10 women go pay dowry for man, carry put for house. 10 women go gather pay dowry for one man head. When why come say, why when why come the war say? Man go dey befriend woman wey dey buy Cutex. Cutex wey the woman dey take dey paint hand, 50 million lire, 50 million lire. Woman wey no get money to buy million lire paint for hand go dey follow the one wey dey buy 50 million lire paint, take paint nails, go dey drag man. Eri wa due, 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 o wa ya oho wa. Nibun, agbon na fi wa, wa na, ona fi wa we na fi make, wa na gbera dugbo. Una don pass road of farm. The same thing, e don reach social media now. Wa mu, wa mu, wa mu, go, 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 go. No advert, no promotion. Wa mu, wa mu, go, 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 go. Hand gloves to wash dishes. All these things, this one wey I dey see so, kashofi. Kashofi, I don't know wetin dem dey call am for English. This thing wey you dey see so, 6 euro. 6 euro 40 something cent. This one, mushroom. Mushrooms. Okay, mushrooms. You want to pass? Yeah. Sorry. Mushroom. Pane. Now this one we want to eat mozzarella too. Now we see change food. Even if you know ni agbe yeko. On your staircase is very fine the way I'm seeing you there. Very nice. Can't step there again. I see. It's just, it's nice. See, you know. Ido we bani gbe yeko. Ani sawo. This one, I wan use this one to do. No advert, no promotion. I wan use am take do fried rice. Me, I first go put am for freezer. I go put am for freezer. Even with the meat, the meat no go freezer. Even, I don't know. Wetin I go do now, but make the fish first dey here first. My hand, I need to, me, I go clean am. Wa mu, wa mu mi, wa mu go, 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 when kita mu e, isi kan wa de supo. Eri agbon wa wa se. Okeri, okeri. I no go fit be friend to some of una. Make una leave my page. Make you dey check, make you dey jeke. Even though say my page dey jeke, oma come here, I just come do on my own. I dey do my own. I no come because of this non-entity saga. No, that non-entity, hey, non-entity saga no be my thing. No, e no be my thing at all. I no fit make money wey be say my conscience no go clean. My conscience go come dey judge me. Which kind money I come dey find like that? I no need that kind money. Money wey I go dey chop, I go dey enjoy am. Now I wan make. I no wan make money wey be say my mind no go reach ground. I come dey fear. Because some people feel say spirit no dey work. Some of una dey think say spirit no dey work. E dey work. Spirit dey work. If you dey think say spirit no dey work, spirit no dey do anything, dem no dey react. Dem dey react. And then also, but onuru wa ni, Sharon, she never dream say this thing go, e go land where she dey. Na, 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 na. She no dream am. Wetin mama go dey think now? Say, hey, he are doing emu. They thief am from am. Say, where this thing pass come? Where this thing follow come? Why she no see this thing coming? How your mama go dey talk now? Mama go dey say, hey, but na him ere. Why she no see am when say this thing dey come? Why she no see am say this thing dey come? Na be wetin mama go dey talk. You dey there. Also. Na that one be the cry wey mama dey cry now. Wey plenty of una no know. Your mama clear. Una no know. Your mama go sit down now, you go dey ask herself. Ijeme, who do am this one? How this thing take come? Your mama be Akialadia. Your mama be Aneru. Maybe she be dey pray. Maybe this thing now, e don cause confusion. The mama don dey think different type of thinking. The mama don dey bring different thoughts. Different thing na go dey enter im mama mind. Baby, una really ere. Where this thing pass come? Where this thing follow come? Iye ma beg na wode. Iye ma beg na wode. Hey, iye wa gbin yen he wan. Iye wa gbin yen he wan. Everything confusion, e dey inside mama mind. E dey inside their mind, or the husband, or the father of the children. The thing, e don on their mind now. I wish they fit go bring am come back alive. And you, you dey there. You dey take am make money. All of them come dey sit down. Una go come sit down in front of camera. Una go come sit down in front of camera. Come sit down, pe, pe, pe. Come dey use am take dey make money. Ah, I dey ashamed of some of you, sha. Some of you wey I no even expect on this type of feed. I no expect some of una on this type of feed. For real. You guys supposed to have just remain inside house now, silent. Remain silent and be giving condolence to the family of the loss. Remain inside house and do your normal content and forget about bringing the mother, dragging the mother, dragging everybody around them. Is this the important thing? Who don well well know wetin dey carry am dey go? And the parents, some of them know why the suddenly lost. They know. And you dey here. You dey take am, dey set camera, take am take dey do saga. You feel say, okay, who don go, don go. What una dey do o? Onye nwe why man? Onye nwe why so man? I no understand. I no like the way some of una take dey do something. No, I no vex, eh? I no like. Ma, who why thing are the same society? No. I no feel like una with una character. I no feel like una because audience, you know, you know why I want. Ugwu a weju ugwu so gia. Ugwu emina ya kuno a. Ije, I wish you people know. Make you try and sing that song wey I tell you just now. Open mouth sing am. Hey, hey, oh, down. The makeup on me, mama no dey. Makeup, my makeup stay here yesterday. Stay here without me knowing. I hope this mozzarella good. I no just, because all these people, they are the yell character, I no like am. I just hope so because about 8 euros. 8 euro, me no be say I go throw away 8 euro. Na, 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 eh? Make dem just make sure say e good. Because 8 euro kpolo. 8 euro big. Boom. Boom. Amen, amen. Let me tell you something. My wife, you know, if you like, you can say, "Ime magbe, ime magbe, ko, egwu." Me ma magbe. So, ma, onye nwe wa mi bu. Ọmụ nwa ha. Tinye nwa, onye nwe wa mi bu ọmụ nwa ha. So, ọrụ Johnny. I dey my day. Yo, ma you clear. Eja, ọmọ, mo na look wetin I dey do. I dey my day. Ọwa kwa mo ṣe. Ekwe mi nu wa. Emi ya e wa ya huru. Nonsense. No. I no get content. You no fit use yourself to do content. Ọmọ náà wú. Ọ wà yàwé content. Person wey no dey again. Ọ wá kó amẹ́ o. Mozzarella na má mẹ́wàá nù. Yẹn wá wọn amẹ́ fún kùjọ yìí. Yẹn wá pọ́npọ́n amẹ́ yọ yọ. Ọmọ mi. Wá rí sàn lélẹ̀ yìí. Mozzarella gan. This one now, 8 euro. I just chop one, now you go just finish. Person buy milk, you drink milk, no better pass. Milk 2 euro. Be me, I come dey buy milk, take dey do mozzarella. 8 euro. È finito. Questo è 8 euro. Finito. 8 euro, finito. È finito. I'm gonna bring out the tomatoes. Ege mozzarella 8 euro. Awaful. All these things, I'll go conserve them for freezer before they will come spoil. It's a pomodoro bello fresco, fresco, pulito. Wega egwugwe no be ladian. You wey still come out. If you know say okay, na the better side of it you dey, why you go put her picture there? I see some people, yes, they come out, they no put her picture. Okay. But you, when you dey put the picture, know your talk, because na the same who turn up we mo we. Why you dey put her picture? If not be the same thing, na you be. Why you dey put her picture? Why you dey put her name? Why ya go la one? Why are you now go inside house, go dey breathe? Now say, hey, umigo no ladian. Umigo no ladian. Ha, ima enu wa o, ima sha. You wey you no get content, this woman, you just carry. Now this one come be your content now. All of you, sha, no be even this woman, whatever. All of you, now plenty. I'm so ashamed, oh. Emi ya ma wa ya hu iwo. Eh? Mi ya ma wa ya hu iwo. Ei pia na domoji wa, avere good lucky. Una papa, una husband go hold pikin for house. Una go comot, go dey do kwanangida. Eh? Una husband go hold pikin. That's why una name, una husband name be Papa Good Luck. Some of una wey dey do am. Una husband name na Papa Good Luck. Go down me am camera na. Avere good luck. Very good luck you are. Papa Good Luck. E go like this. Yo. Papa Good Luck. Ọwọ́ kí yẹn ga ìpa wọ̀ wá rọ̀ ọwọ́ ẹ bàbá yìí o, ọwọ́ ẹ good luck. Wọ́n á fẹ́ kó o. Sika mi na be mo boy pa wege ni e mo pa. Carry that man. Think they say that man don go lwelwe for Africa. Carry that man that year. If I wan come out, go say good luck. Hey! Osanira me. Okpia na e wo okpia o he ya due. Due due lies oho ni e be due due lies. O he be pa wu je se o. Hey. Ahiengan. Ahiengan. Kisalo bua be ibi edu. Owe urere o, ahin. Hey, owo ga dele yo o. Okwo no gue o wa no mwe konu we no bie nu e. O ma na sale uri e ni e gi you, you go give your mama to your, the name go give your mama. Make your mama help you waka for her head. Make your mama help you waka for her head. Say she no dey sale. You understand? This one now, the salami and this string. When are we using it? My thing. Should we make this thing today? I don't know. Stew rice today or fried rice? Which one? Jollof rice. No, jollof, you want to do jollof. We have stew. Stew in the freezer. Should we just prepare the stew? I mean, the meat and put some in the stew. Take it white rice. Or we should make jollof rice. No. Fried rice. This one tomorrow. Fried rice. Then go and put it there. Inside the freezer. This one, or just like that. And okay, hold it like this. Leave it in the freezer. Oh, leave it here. Better. Here it's not too occupied. Okay. Because that one I don't understand that once we open it, it will take time before the red will come out. Tomato small. I think I should go and take some. No, they're okay. You only this one. It's two also. Two no. Tomatoes if it rain, eh? Yeah, I'll go take more. Yeah, I go bring more tomatoes. Okay, ready? Oh, may I first wash this one? Put. Okay, ready? I don't want this. Something stain my sack. Yeah. What am I seeing here? It's boxing. Okay, okay. I want to tell you what. Maybe you'll be okay. Yeah. True. Yes. There are some I need to take off. I don't like it. Anyone wey get mark, I'll go give chicken. I really do make wemu. I go to make wemu. This one no, no me piace questo. No. Emi ya fe no wa so biyan. Eyin amu gangan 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 gangan. Etu abesi etu aye ma gbon. Eh? Eh, wait me. Etu aye ma gbon. This life, things of this life, na jejeje. If you carry am jejeje, don't worry. You go reach where you dey go. If you just carry am jejeje, slow and steady, you reach where you dey go. Oh, wa well, egero. Eh, nibu, nibu ga is a run, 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 yeah, yeah, so. My dear, don't wear black pepper, man. Come on, give me black pepper. All this one are just tomatoes. Why the color dey make? Bo? Fa scuro scuro. What is it? Straight how? In bed. Clear, clear, clear. Clear. Okay, come on, say, say, bien. E be clear well well. No. Why you shake head? Shake head. No, why it's like you? No, because I. How many dey clear, you know? E come dark. E come dark well well. Yeah, man, nice. It's okay. Careful. Owe. Akpawa William, na my padi talk that year. When things don by fire, by fire for Ogwedion, when my papa go go Ogwedion. So you come see say my papa go dey come back home. When my papa go dey come back home, you see say level don change. As my papa, that's why I don't like anything dusting out like this. No, maybe I should. That mean, in fact, okay. When my papa go dey come back home from Ogwedion, the next thing, he go dey talk, he go dey swear for them. Abe wan down, abe wan down ni mama, abe wan down. My papa go start to dey vex. Abe wan down. Yeah, yeah, warrior. Okay. Why? Okay. You don't want. What? You didn't want what? The shirt, that's why. It's not bad. Okay. It's not bad at all. So my papa go just dey swear for them. Abe wan down. Abe wan down. Akpawa William. Akpawa William. Okay. It's better. Akpawa William. Because you see some people character. My papa no dey gree. Say make they oppress people. My papa no dey gree am lie lie. Na him cause am that time. So when my papa go come dey come house now, he go come dey say, "Oh, Akpawa William. Imere mana gbonye. See as people too dey behave." But one day, one day, everybody go go. My papa no dey gree make they oppress anybody at all. That man no dey gree am. He no dey gree. So na him make am dey talk that thing. If he reach where he wan climb step enter him domot, he go look back. Hey, my baby, mama. How about you, mama? Hey, Akpawa William. True, true. So nothing wey you go do for this life wey you go think say na permanent. No worry, no be permanent. Wa je no wu ya we saga ri bai. Wa je no wu we saga. Mona dey use who no dey alive. Mona dey use am. Una go use who dey alive take make money. Una go use who no dey life again take dey make money. Ah, what your wa emana. Ọmọ bí ọmọ bí. Ọmọ ní àwọn ya ọmọ rẹ ẹni náà wà tó tán yẹn náà wà tó mi àgbàdì. Yẹn náà wà tó tán yẹn mi àgbàdì. Yẹn á kí àgó. Dá mi nù wá. Dá mi nù wá. It's so painful when I see some of my attitude. Quite unfortunate. It's just so unfortunate. I put this meat. Anyone among the two now we go give am. Do anything like this when you like. Till they do content. Oh, ẹ má wà gbé ẹ o. Wá dó agbélé. Wá gbéra gbígbé. Ẹ wá yẹn na yàwé content. Agbéra gbígbé, wọ́n gbéra gbígbó ẹ, mi ò gbéra gbígbó ẹ, mi ò gbó ẹ. Fóònù wá yẹn content. Una forget say kere kere. I am a lie. Okpanama fun. Slow and steady, water dey enter calabash wey dem no cut. Slow and steady. Oh. This is our lunch. So panel salad. Oh. Salad. Take your own. Take your own. No, spoon to pack it. That white one, otherwise you can't do it. There's nothing I wanted to do here. Okay. I didn't put oil since there is oil on the tuna already. No. But maybe it's okay. Yeah, that's more. We'll finish up. But the salt is small enough. More tomatoes I should take. Take. Are you sure that one is okay for you? Yeah. Okay, that's all, bro. I'm going to sit down. There you go. Oh. Okay. I think now it's time to. Mommy too. Ke ko we yin me o. E ma wo wa. E o we yin me ge. You do my thing, yeah, yeah, yeah. Nobody go fit turn me to who I no be. I no be bad person right from the one. Oh, mo jam me gbe. No be now I go come turn to bad person. When the normal social media money, yeah, equal of him. When let me work with him for how many years? Na the money person dey find dey go see. Amaghị m eji end. Join me, guys. Let us eat. Dey clear me here. Sorry, guys. The line no dey clear. Don open am again. Go push am. That's why, so if you go born for some Benin men, and so I say that family, dem be down. You pray make your children no become down. Me dey talk am. Okwu down piano man, one down piano. Wa be abiano pia down. Hey, who take time? Ere mo down abiel. Emono gbijari nere boy. Oh, pipi ure. Emono gbije. Ori nere boy. Awere, you go call another person from outside. Come join me beat my papa. Come join me beat my mama. Hey, gbe mo video. You know, you go check the background where you born and put. You go check am well well. So I'm ashamed of some of you. No, I know the reason well. They blame some Dorcas, and Dorcas go birthday. You do this. Welcome. That one. When una dey say Sandoka go birthday, you do this. Sandoka go birthday. E better pass the one wey una dey do so. E better pass the one wey una dey do so. Grace Family. Grace Family TV. Good afternoon, ma. Good afternoon. My darling, how are you guys doing over there? Some Benin people talk am that year. One woman when her husband na him kpai himself, na him lolo himself. For our village that year. So never reach any corner. Him wife, he come dey follow one man, one Calabar man wey dey work for Shell company. That Calabar man was a cooker at a Shell company in our Gelegele, our place. Now my mama come dey talk to that friend say, "You, Omaete sef, and this woman never do wetin dem dey call Omaehe. Omae, he never hey for her late husband. She come go dey follow another man." Now my mama come say, "We dey come from market, daddy." Mama come say, "This thing wey you dey do so, e no good. 'Cause the market wey we dey go, we go pass Ugbaba. Ugbaba na we dey pass. Main road, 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 because of sun. Go market. We dey come from market that day. My mama come say no. You for no Now my mama come, sorry guys, I free my nose, you know. My mama come say no. This thing be never reach when you take dey follow man. Because you never A for your late husband. The woman want reply my mama. I dey there that day. He say, "Oko awu oga Moria." The woman reply my mama say, when calabash broke, is not interest to the calabash. It is the interest of, e no concern calabash. E concern the water na waste. If calabash break, na water own waste na. E no concern calabash. You understand? Calabash. Wetin she say can mean? Say because her husband don lwelwe, e no concern her. Na her husband own loss. So anybody wey no dey this where we dey so, na him loss o. E no concern any other person again. You see am? E no concern any other person again. So you, when you dey there now, you just dey carry the person wey no dey again. When you know say tomorrow you no go see am again, you carry am finish, you dey lie down for e dey, and you just dey talk, you just dey do everything. Na now una know say una wan bring all our secrets. You do saga so tey una dey saga person wey no dey breathe, wey don finish. No, ọmọ no lwelwe iri edo. Ati ogugwa na ọmọ na ehiro ọmọ no lwelwe na ewa saga. Ọmọ no lwelwe na ewa saga. Ọmọ na egi yon egi ku obo ku we. Before few days now, e don dey worse. If no be say where e dey now, e don dey worse. Like say na ordinary house e dey. Where e dey now, nobody go for fit dey enter there again. Now una dey live, sit down live direct, the saga. Who you call you himself papa, son, wifey, everybody wife, wife. Una dey gather, una dey saga who no dey breathe again. Pati oguwa. Ah, if una fit do this one to who no dey breathe again. No, you no need me well. Eh? Talk less of me and you. What did you? God forbid. Sabo egun mi no to jame ya gwali. Iso so bo wo nuru wa we ke hu me la wa. Wa ki me ila wa. Ila. Ila. Benin person go do you something, no go say sorry. From the bottom of my heart. May e be say that sorry when you come sorry, true true, na sorry. No, say make dem no dey talk about Benin. No be Benin person. Sister, if you come across my video, 170 euro plus the money wey I take carry am. I see her, I no see her. Anybody wey go come dey challenge me, I no dey talk to Benin. You better clear out of my side. Benin, I talk about Benin, not all. Some of Benin. You there, you come across this video, check yourself. If your character no be bad luck to Benin, check yourself. Your attitude. Part of what me. That one still sit down for video. Influence Akaba o. Influence Akaba o. Bring your document o. Come and carry child o. Come and carry child o. For your mind. Na so e take dey happen. Make Influence Akaba come carry him child. Go born pikin for abroad here. Make you put your surname. Before you come change your surname, turn to the other person wey go come say na him surname. Go check the process. You wey dey shout, say make Influence Akaba come carry him pikin. Make another person bring out document to support am. Yeah, amen. Bless you, dear. Bless you. Make Influence Akaba come carry pikin. Mommy, I used to talk to you. I used to talk to you. I talk to you, no mind. If Influence Akaba want to come carry pikin, you go take lawyer. You go do DNA. Because if Sharon put her surname as a ragazza madre on that pikin, which man wan come claim am? Na only Sharon mama. Since na she give them documents, the two children, the two pikin. As they say now, their mama carry them come. Their mama give them documents. Na only their mama fit still claim those two children. You wey never share Sharon video before. Na now you dey share am. I'm going to dig out all our videos. Dey share. Fún ẹnu wa. Ìwé yá jù wá sìn. Wàá máa ń ṣe ìwà ẹyẹ wa. The time when she for gain from the video when she dey alive, una no share am. Why una come dey share am now? Why her video come dey popular now? Why her video come dey popular? Quite unfortunate. Hypocrite. Hypocrite. God forbid. You no celebrate me when I dey alive. You no love me. You no show me love when I dey alive. If I live long, I don go. You try am. Iti ewemu. I'll call you join body. The good things wey I need from you when I dey alive, you no do am for me. Me go run bad thing happen, you come dey do am. I'll carry you join body. Make you come see as e be. When you come see as e be. Sharon don start to dey shed tears when she dey coma, dey shed tears. She shed tears, say, "Oh, I was like, Mama Bono." Ewe no rag mama. Uwe no uwe ya ahun iwu. Yo. Mama. Rag mama. Agbon me kegbe. You may give me one penny. If the one this thing is still there. Agbon me kegbe. Okay. You're welcome. Ama me wan no share video. Nobody. Or post a video and share. A video no why I do I share now. Different videos. No be now she post them. Now I go dey click, go dey share. Why not scroll past the way you feel the scroll past? Olórí burúkú. Nínú ìwèrè. Only wèrè. Olùfẹ́ dáhùn. Owó tára jẹ́ ìmìrè, ní ẹnu nǹkan yóò kìjọ mọ́. Sharon dey see you now. We dey say na you with am. Na you do kwanagita. I don't know also. What are you getting? I like video when one sister do, although na money all of them dey find. You say make they call ghost. Whether the ghost dey question Sharon for that side. Na so. It is the question. Whether ghost dey question am for that side. So if you no come, if they no come open up, wetin you do for life, you no fit enter gate. Ebo ẹni kan gbe. Ebo ẹni kan gbe. We no wo we ra we la wa. Ge ku amu e. Pa hin no ma hin sa. Okay, I know I don't care. You was a shower son run. You know I don't care. Okay, he. He no go. Wow, kiti kiti kata kata. I'm not. The rain that fell yesterday, see many things e cause. So, who had the final say? Only God. Agele azu. Agele azu. Oyi. Beautiful. Oyi mangi. Mi ya wu wa dovia. Mi ya wu wa dovia. Ngwa dovia, ngwa shocking. Wa mo. Yeah, mo. I do come off here on this side, is the point of view. Okay, ma saga no. We best friend, you know. Filmmaker. Adwe, adwe, odo no sunu wa. I know the worst. If I hear this thing, I just hear say, I'm concerned that I come on. I for like to see wetin dey happen there. Once I want, I just dey hear the noise. The noise. Ah. One, oh, got the topic. Go cook. Go cook. The real followers wey love you, they'll come watch you. The monk who love you will come watch you. Talk about the girl. But no put the picture. No write her name come out. So say una even dey tag her name. Ah. Àti ó wá. Na the tag. Do this thing again. Damn. Damn. Ba, aya ti awu. I wish na wetin we fit reverse. Surrender. You see? Oha mo. Oha mo. I wish you know if I don't go journey. If I don't go. When be on that you could start get a stress. When give her BP. Wetin you come give her BP finish now? She come back to Italy. Maybe without she knowing. Say she don already develop her BP. BP ọkpa ekyesi afeera na wọ afia. All as she born, she dey bend down for head, dey down. She dey bend head down. This thing go come enter her head. Na me cause am. I don't know where. I dey use sense. My people, my people. Friends and family, followers, Benin, Edo. I hear when I wake me. I know some people, they don't like me at all when I go dey talk about Edo. So man, you not so bad the way you are seke. Something when you reach Edo hand, or seke. Una know when rice go sour. If eba, garri, fufu sour, you go comot the head, you go eat inside with correct ebo soup or ogbono wey you cook with wawa. When day break, you come dey eat am with that eba wey seke. Eba go seke on top. Kalekwa. Maybe na 3 days ago or whatever. Kalodu huekwa. Chop am, e dey sweet. But some of una character. Okay, no, oseke, ege. Ege. Useke me no seke, ege. You no dey let person chop again. You no dey let person chop. Na rice wey seke. Na only rice go seke wey be say you no fit do, you no get remedy. Starch, if e seke, I dey chop am. No matter how we get money reach far, far back. If starch seke, I go comot the up, the down. I go come use correct banga soup wey dey wawa. Come chop that usi wey im seke. Go comot that up, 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 up. Comot am. I go chop am. Yes. Una character na rice. Is there oga sekene amukwa? Some of you. You do, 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 finish. You come say na person wey dey this thing, mortuary, wey they never, even though sef, maybe they don bury am, they never do anything. Now you come dey saga. for social media, una take get money. Upon all the money wey that girl suffer, as you talk am, you say nowhere wey that girl for no do opio pio pio pio. I think e don kpai, e don lolo, e leave the money. So get am for mind say we no dey carry anything follow body dey go. All this thing wey I dey my house, so all this one wey I hear dey look, e no go quick you sell anything o. Nothing you go carry go. Say you wan even sell everything. If you sell everything, you no fit chop am finish. So get am for mind. No one dey follow you dey go. The saga wey be say you dey saga so, this saga wey you dey saga so, the money wey you go put, wey go come out for inside, when that overall giant, so-called overall go come, you no go fit dey give excuse say you wan collect the money carry follow body o. E no go gree you. E no go gree make you go carry the money come o. Na only you waka come, na only you go waka go. Empty you come, empty you go. Nothing go follow you go that side. Na lie, nothing. If they even by mistake put gold, put everything for your body when they put you for there, Otakparakpa no give you, they go go there, go collect and pack everything, take. Then go withdraw, make sure they take everything. They go make sure they take everything. Air condition still dey make noise, sha. Although this one is old model. Yeah. That's why it's making, and it's giant. Yeah, sure. No one go follow you go. Empty we come, empty we dey go. You see? So they do well. They behave well. I'll see as I fit take put that zanzarera. But if I want one, I will need two hands. Sha. Anyway, I don't know yet. Or we should do it later. Later. No, it's too strong. Then. Okay. But why you quiet as if you didn't know I was talking to you before? No, at first I thought you were talking to video. Later you said, oh, we should do it later. Okay. So now, so I sit down. Me una use sense. Una dey use sense because nobody wey go follow this way where we dey think ba. You know, if you follow here, fly go. This place where you dey so, one day, one day, Urhobo no fure nya pe Osagiato. Amen. May God give us a long life and prosperity. Now person dey pray for. Yeah. Okay, I read myself paper. All right, so I'll see you on our next video. I'll see you all. The saga, e never start o. Na beginning dey. I know say wetin reach their hand, he mugogo mugogo. No, wage we mi bi do no zo mo me o mugogo mugogo. Iyedu bakamaka. Mugogo mugogo. So me, I no fit do. I no fit become who I no be o. God forbid. Na me, just be me. All right. I don chop. I don leave this video here. I don leave am here. See you all later. Bye bye for now. Make you go show, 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 show. Thank you all for watching our video. Don't forget to like and share if you found it interesting. We no hate, we love. We love, we give our own opinion. The way we see things, we say it. Your own way of seeing things is different from the way I see things. No vex for me, the way I take see my own. The way I take see my own is different from the way wey you take dey see your own. You get your mouth, go talk your own. I get my mouth, I dey talk my own. All right, go see. But where I TV now? I feel say me, I'll come back now. Now I will be back. All love. Oh, do, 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 do.